Kalau pegel, hah? Harus pegel.
Pelan-pelan dulu. Iya.
Hah? Mirin. Minum aja gulai. Mari. Sebelah kan? Sebelah. Duduk. Kemana mana? Ini aja. Hah? Naik motor terus. Oh iya.
besok termoli sini ya. Sampai dong, channel lagi ke kemarin. Mana? Sampai channel lagi. Nggak tahu. Iya, kalau di rumah cuma 29. Bulan akhir terakhir 12 menitnya 29 20 berarti ya. Iya. Habis bulan ini bulan 5 lagi ya. Masih lama kan gua baru 3. Iya ya. Bulan Maret. 9 lagi ya. Iya masih lama ya. Minamnya dari sekarang. Karena yang di WA saya tahu. Ini di WA udah saya. Kalau undangan apa? Kalau yang sini, kalau undangan apa ya? Kapan ya? Beda kan dikasih anggaran orang sama undangan beda. Beda kan orang kalau itu kan undangan kan ngasih angka kosong ya. Makanya yang orang ya ada. Dulu sering, sekarang jarang kalau dulu dikit-dikit sebelum pindah ke sini. Kalau di sana mah sering urut, tapi 15 hari sekali. Udah pindah ke sini, nah saya setelah pulang dulu sebentar bisa lagi di sini ya. Tapi kalau ada acara paling bangunan di HP saya di WA. Tahunya nomornya bukan nomor jamaah, nomornya Abu Jam tuh, punya langsung undang pandangannya. Jangan-jangan ada yang kenal, ada yang akrab, ada yang kenal. Karena saya masuk dari itu terus pada itu pada jamaahnya. Kan jamaah kan pada tahu saya ketemu sekali dulu masih rumah di sana kan nggak pernah kelihatan jamaah. Kalau jamaahnya di mana kan itu kan berlari, berjalan, dulu kan banyak. Kalau bilang jamaah pakai saya begini kan itu. Tahan dulu saya di luar. Sama jamaahnya. Ya udah, nggak apa. Kenapa ketemu siapa? Apa ya? Ya. Ini ya. Saya bilang. Saya dikasih. Telepon langsung. Jalan dulu, jalan, aku udah jalan. Kan jalan tuh. Jalan tuh. Ini kayak napas, kencengin. Bentar dulu, bentar. Tahan napas nih. Tahan napas, siap.
Lepas dulu. Tahan lepas. Malam saya tunggu-tunggu. Sehat dulu. Perasaan digigit nggak? Basah. Ya Rabbil Alamin.